اللهم صل على محمد وآل محمد. Хадубехун хъвалеб ккола мунал чурев МухӀаммадица цӀакъал рагӀаби. Айюгьал ах, ле, хирияв вацила, филлагьи, Аллагьасулъ. Иннагьу яжибу гӀалайна, нилъеда тӀалъула, аввалан, тӀуцебе, ан натасавварал масъала, масъала нилъеца цебе чӀезабизе битӀараб куцалъ. Ва нукъаррирагьа гӀала ма гьия гӀалайгьи, жиб жинда тӀад бугеб куцалъ чӀезабиги ще. ГӀалимчияс цо жоялдасан хӀукму кьезе кканани, досда тӀуцебе суал бичӀчӀизе ккеларищ? Гьелъ суал бичӀчӀиялда рекъун кьеларищ жавабги? КӀиабилебги, гӀалимчияс цо жоялъе хӀукму кьезе кканани, досда цебе доб букӀине ккеларищ жинца хӀукму кьулеб жо? Гьаб цӀе буго, гьаб гӀиялъе жо буго, гьаб гӀака буго, гьаб варани буго абун жиб-жибаб цебе букӀизе ккеларищ гъосда бихьизе? Чанго гӀалимчи вуго, жинца цо жоги тасаввур цебе чӀезабичӀого, жиндаго гъобги бичӀчӀичӀого, жив лъугьулев жинца хӀукму кьезе лъимал тӀад релъанхъараб куцалъ. Мисал нужее гьелъие, мисал. ЦерегӀанго санабаз АхӀмад Шукъайр абун, гӀарабав вуго жинца цо-цо передачаби рахъулев. Гъосул гьитӀинаб фрагмент бихьана нижеда. Цинги СагӀудиялъул бугониги доб мухъалъул цо гӀалимчияс вагӀза гьабулеб бугеб, сурат хӀарамаб буго, сурат хӀарамаб буго, хӀадисал гьелъие рачулел ругел, цоги-цоги тӀухьдуздаса накълу гьелъие бицулеб бугеб. Амма видеоялда гъов гӀалимчи вахъулев вугев, кӀудияб чалмаги къан, тӀад халгӀатги ретӀун, жагьилзабаздаги ккеларищха, машаллагь, гьадагӀан кӀудияб чалмада жагьлуго бугодайин абун. Амма чан гьел чалмаби ругел жагьилал, цинги бицун хӀалкӀолареб. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Нижеца гьеб щиб абулеб? Ниж 17 сунат цебего щвана ХӀалабалда вукӀарав цо чиясухъе, амма вагӀза гьабизе кутакаб гьунар абун кӀалъазе махщел бугев. Ниж досул институталде щведал переменаялъ ниж учительскаялда жанир данчӀвана гъовгун сверухъ ракӀарун гъосул учительзабиги. Ас нижее бицулеб бу, гъоб институталда жаниб хубги буго, кӀудияв вали абун, шайих абун, асул хъизамалъул инсул хубги буго гъоба жаниб. Ас нижедехун бицана Дагъистаналдаса Турциялде арав цуяв, цинги довила жиндир хъизамалъул, цинги инсухъеги вачӀун макьилъ досила досие тӀарикъаталъул изну кьун бугин абун. АскӀор учительзабиги руго, цуяздаса цуял кӀалъазе гьунар бугел гъол рукӀинарищха? Цинги нижеца гӀажаиблъи гьабуна, унго гьаб куцалъ вагӀзаби гьарулев гьасдайищин лъалареб, Имаму Раббанияс абураб рагӀи, макьабаздалъунги, вакъигӀатаздалъунги, цере тӀамияздалъунги тӀарикъаталъул изнаби чӀуларин абун. Нижеца гъосда абуна, инкарги неца гъосде кин кквелеб, студент абун вугев чияс чӀехӀиял чалмабиги халгӀаталги ретӀун шайихзаби гӀадин гъолги цере кӀусун ругел заманаялъ, гъоздаса чанго соналъ дун гьитӀинавги вугунани, нижеца гъосда абуна, ШугӀайбу Багинияс къуддиса сирруяс тӀабакъаталда рехсун ругин гьел ва гьевги рехсун вугин, Къутбаниятул Кубраялде дагӀба балев абун вукӀарав, амма жив вукӀичӀев гъоздасан. Неца гъосда абуна, гьев гьенив рехсун вугин, нижеца дуе гьеб тӀехь кьелин абун, нижеца гьеб сайгъат гьабун, гьесие гьеб тӀехь хадуб щвезабуна, лъаларо цӀаларабищ, цӀаличӀебищ, жеги гъобгу мазгьабалда вугевищин абун. Гьединанго жив минбаралда тӀадеги вахун ахӀдарав цо къуялъ ахтӀа бутӀи, ахтӀа бутӀи абун, МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясде инкар ккун, БутӀияс кьураб жаваб жиндаго бичӀчӀичӀого, БутӀиясухъе бачӀула атеистаз машгьурав жиндир заманиялъ вукӀарав суал, Къуръаналда жаниб гӀелмуялде, наукаялде данде кколареб жо батанани, мун гьелда нахъвилълъине вугищин абун. БутӀияс абула гъосда гьечӀила, щайин абунани, Къуръаналъ жинцаго абулеб бугила жинда: «Ва ла такъфу ма лайса лака бигьи гӀилм», – абун, лъай гьечӀеб жоялда тӀад чӀугейилан. Дов атеистасе къварагӀун букӀана БутӀияс абизе, рахӀимагьуллагь, жив Къуръаналда нахъвилълъине вуго, гӀелмуялда данде кколареб бугонигийилан абун, цинги жинца дов парпадизаризе бусурбаби тагӀассуб бугел чи ру, жагьилал чи руго, знания лъаялдаса рикӀкӀадал чи руго абун, БутӀиясда доб лъалеб букӀиналъ абуна МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс доб жаваб, доб бичӀчӀичӀев ав мунагьал чурадги хӀалабалда минбаралда тӀаде вахъун ахӀдезе лъугьана: «АхтӀа бутӀи, ахтӀа бутӀи», жакъасеб къуялъги гьеб къапила, Сириялда бугеб фитна жодоца авалалдаса нахъе жакъалъизегӀан, гьеб питна жодоца гьелъие хъат чӀвалел ругеб киниги гьеб жодоца ритӀухъ гьабун. Гьелъ нижер гьарибу, ну чалмабазухъ балагьуге. Чалмаби чӀехӀиял рукӀизе руго, халгӀаталги лъикӀа-лъикӀал рукӀизе руго, ХӀасан устарасул рагӀиги кӀучуге, Танбигьу Саликиналда бугеб къуддиса сирруяс хъвалеб, ахир заманиялъ минбаразда тӀадеги рахун щетӀабаз вагӀза гьабун гуруго ахир заман чӀоларин абун. Нилъер тема букӀана тасаввур чиясул букӀизе кке, представление битӀараб куцалъ цо жоялъе. Ва битӀараб представление, тасаввур букӀине кканани, чи вукӀине ккола батӀин бацӀцӀадавлъун, шагьватаз дова-гьаниве цӀацӀаларевлъун, ананият таравлъун, жиндие битӀун цо хӀукму лъазе къварагӀаравлъун, тушманасдасан загьирлъаниги гъов жиндасан загьирлъаниги батӀалъи гьечӀого, Ал-Имаму ШафигӀияс абухъе жинца цониги чиясде дагӀба гьабичӀила, цониги чиясдехун муназара къец гьабичӀила гӀелмияб, битӀараб рахъ досул рахъалда букӀизе бокьун гурунин абун. Саудиялъул гьев чалма къарав чи вугоан, нилъеца авалалда бицарав сурат хӀарам, сурат хӀарам абун гаргадилев. Цинги дов АхӀмад Шукъайрица абулеб бу, гъов чияс сурат хӀарам абун гаргадилего гьадинан квер бурхидал, гьеб квер бурхулеб къадаралъ 20 хадуб сурат секундалда жаниб бахъулила. 20 хадуб сурат. Нижеца гьаб школалдасан бачӀизабураб ккола гьаб лента. Цере гьал рукӀулан чӀехӀе-чӀехӀиял, кинабазде улел рукӀаразда гьаб лъала. Ва гьаб бакӀалда жаниб буго чанго аза-азар гуреб нус аза-азар сурат. Гьадинан квер бурхулаго, чанго нусго бахъараб гьагъал суратал цоцазда хадур рачӀиялъ зукги лъун лъугьулеб жо буго видео. Гьанже нужеца халабе, кӀалъалев вуго гӀалимчи, Къуръанги лъалев, хӀадисги лъалев, сурат хӀарамин абун, жинцаго секундалда жаниб чанго 20 хадуб суратги бахъулеб бу. Гьелдаса кӀудияб умматалде тӀаде рещтӀараб балагь букӀизе рес буги? ГьечӀо. Гьеб буго жакъасеб къуялъ умматалде ккараб унти, шагьваталъ, лаззаталъ гӀалимзаби мехдидал, жодода бицулеб жо жодода лъангутӀи, дов наркоманасда лъалареб гӀадинан, гьекъарасда лъалареб гӀадинан, жалги рукӀун шагьватаз гьаклъараллъун, дуниялалъ мехтараллъун. فبعد ذلك, гъодинан гъоб тасаввур битӀун гьечӀунани, нужеца халабе, гъов гӀалимчи лъугьинарищ Къуръанги хӀадисги гӀадамазда рихиялъе? ДабгӀаги кино бахъиялъул, дабгӀаги бичӀчӀи бугев чияс абиларищ, унго гьадиналищ гьал чалмаби къарал чи жагьилал рукӀулев абун? Гьелъ нижеца кидаго абула, ислам халкъалда рихула, гӀалимчи вугев заманиялъ жинда щибгоцин дуниялалъул бичӀчӀи-къичӀи лъаларевлъун, щибго бичӀчӀи гьечӀевлъун. Цинги узкий кругообзоралъул, узкий къварида бичӀчӀиялъул, цинги цӀалулеб Къуръан, хӀадисги гьагъа мухъалдасан дуе гьаниве ине лъаларевлъун. Цинги гъов факъирасул гӀадамаз имам абидал, дибир абидал, цӀаларавин абидал, напс гьечӀого букӀинищха, цинги гъов лъугьула бецав чи, кӀанцӀун-кӀанцӀун хьвадулев киниги гъол жал хӀазе, живгиги мекъса ккезе, гӀодов ккезе, цадахъ цогидалги жинца хадур цӀан гӀодор ккезаризе. Ва гьеб балагьалдаса нилъеца цӀуни гьабизе ккола.